flashlight. Okay, videographers at the ready. Dungan-dungan na tanan masiyagin sang tinip. You can for 10 seconds. Can we do that? Alright, 1, 2, 3. And tinip, yugan, tinip, yugan, tinip, yugan. One more, tinip, yugan, at isang malaking A! Wow, so beautiful, Banwasang Sapian. At this point in time, we will bring her on stage, the person who always wants to do it. Let us welcome the beloved Mayor of the Municipality of Sapian, Mayor Joe Villanueva. Madamo gid nga salamat ninya, knowing ninya. Salamat man sa nag-sponsor sining ilang performance yanda ang Abungar, Kalabahan and Manukan. So, ready na kamo sa aton nga mga guests? Okay. Bago magwa ang aton nga special guest, may akong pagid nga itaukin nyo. Fireworks! So you join me sa countdown. Remember, ini nga programa naton, ini nga entertainment naton, sandig ini sa prinsipyo sa paggobyerno. Itao sa tao ang para sa salamat gid. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above. Ay, malupot na di karon. Energy check, can I hear from this side? Wala, di makapanyapon. Again, this side! Can I hear from this side? Can I hear from the center? Alright, Sabihan, let your noise be heard in 1, 2, 3, go! Wala na. Alright, once again, we would like to thank everybody. Kapasalamat pa kami, pati sa aton yung mga vendors, dira, mga nagabaligya, sa aton yung mga concessionaires, thank you very much for participating. Kaya ang pista nga ini, pista para sa tanan. Kag ang food, isa sa pinaka-importante nga experience. Kapasalamat man kami sa aton yung mga response team, thank you very much. Sa aton yung mga guardians dira, sa aton yung mga boundaries, thank you sa aton mga kapulisan. Kapasalamat man kami sa inyo, sa mga street sweeper, pati sa mga garbage collector, tanan-tanan, sa energy provider, sa sounds, kay sa lights operator sa stage, sa aton yung mga documenters, videographer, photographers, sa aton yung mga content creators, madamo gid nga salamat sa pangalipatan naton. Basta sa aton nga tourism officer nga wala ka katulog, salamat man. Thank you sa aton nga mga bisita. Tinamon mga bisita nga halin sa Gwa sa Sapian. May araw dito ya, hay. Kadto sila diya sa Sapian. Malayo ka mo? Ay, kundi kadto hungod din niya. Thank you so much for coming here. Thank you, Ged. Sa tanan-tanan ginapasalamatan nato, mga nagapanarabaho gid para matigayon ang aton nga festival. This is the last day of our festival. Kag all in na gidinamo na ginahatag sa imo, sa inyo tanan. That's why we have Rose Van Ginkel here tonight, and of course, TJ. Ko ginhatag ko man ang tanan sa imo. Okay. Ko pa. So ready na gid siya to, guest. Are you ready? Alright, when I give you the sign, you make the loudest noise possible. So now, ladies and gentlemen, she's also one of our very own actually. We are proud to present to you one of our special guests here tonight, isang malaking para kay Rose Van Ginkel! Alright, close alarm. Libat ko na practice. 4 minutes. Hey! Nasadyahan man kamo, bisang kapoy na kamo. Sige lang sa tanggahulat kamo kay Rose, ako lang danay yung video tapos itag nyo lang ko ha. Kita nyo ko na. And Tilibyugan Festival, of course, apart from our celebration, dili subong, sa tanan makinan-anay, sa mga concert, hinampanganay, inom-inom, hindi naton pagkalipatan ng essence ng Tilibyugan. Baanyo ko sa tiin naghalin ng word ni Tilibyugan? Hindi? Sa diin naghalin ng Tilibyugan? Sa diin? Abe pa kayo Tibyog! Okay, bala nyo na? Tilibyugan comes from the word tibyog, which means
to support one another. Ito mga yun sa solidarity sa naton community, sa pag-gather naton diri subong. Ining ginahimo ta subong nga man naging successful aton pag nga festival. Amo ni siya ang ginatawag nga Tilibyugan. Hay pala niyo na? Humiganay. Hindi niyo pagkalimtan ha? Di naghalin ng Tilibyugan? Tibyog? Okay, isang malakas na Wow. Ready na po ba tayo? And of course, pasalamatan taliwat no ang tanan nga ari diri subong. Hindi naton pagkalimtan aton mga artist kagabi ari man kami diri subong kay nag-celebrate kita sa Linggo ng Musikang Pilipino. And ang gina-showcase naton mga talents ang aton mga local artists with Filipino music. Ang Knowing Ninya, isa sa aton nga local artist ba ini siya. And the best way to support our artists is to follow their Facebook pages. Iduga ko lang liwati. Pin ko lang liwat nga you can book Knowing Ninya for solo gigs, for duo, for trio, or semi-full band and full band. You may contact them through their Facebook page, Knowing Ninya. And you may also contact them through 0999-829-2398. Please also follow Tourism sa Pian nga Facebook page. Dila nila gina-share ang mga updates sa mga events, tourism events, cultural events diri sa munisipyo sa Sapian. May naka-follow na sa Tourism sa Pian? Wala pa pang follow, nakamusubong. Okay, dira magba ang mga news nila, especially sa mga malug-abot natin ng mga festival. And of course, we're very, very proud also to present nga ang Sapian nag-produce man sa ilang festival music sili nga tuig. We're very happy kay ang mga munisipyo nato ng mga festival songs na kapariho sang banwas sang Sapian. Pamatian nato ni Permi ang Tilibyugan song and let's memorize it by heart because it's the song of our people. Tumangin